Nah, pemirsa Banjar Ulun TV. Berubah pulang teh. Berubah nang kaya Gogo Power Ranger. Jadi Acil Diang nih kawa jadi lakian, kawa jadi binian, kawa jadi setengah. Lagi peluncuran apa? Hah? Peluncuran apa? Anu, apa tuh? Video klip anu versi Acil Diang Kenjot. Lagunya tuh yang judulnya tuh anu All of Me. Oh, All of Me. Kayak apa teh? Penasaran kayak dah nge. Di mana tayangnya? Ini Banjar TV, mana lagi? TV kita nih TV Banjar. Orang tuh taunya TV Banjar. Banjar tuh banyak TV Banjar, padahal nang asli tuh Banjar TV. Nah, jadi pemirsa, hari ini ulun berubah jadi Diang. Jadi ulun ngini handak membawakan talu habar nang dicacariakan dadangsanak ulun di Banjar TV teh. Nah, jadi sebelum buhan pian mengetahui, mandangari ulun membawakan habar nang ini, dangari jua dahulu pantun ampun di ulun nang ini, nang mulai zaman purbakala ngini-ngini aja teh. Senjata paling ampuh. Nah, lamun itu langsung aja. Tikar di ulun, diri berangkat, jadi diangkat ke pinggir tihang, itih ulun berasa tumat lalu berdapat habar si Diang. Artinya? Lain, lain pula. Kenapa yuk? Biar Diang mana mau tak keluar artinya. Lih. Apa yuk? Tahu aja. Nah, jadi lamun diri jadi. Jadi pemirsa, jangan kada ingat jua lawan pasan kesehatannya, lamun awak pian pina ringkut-ringkutan kayak orang bejual obat di pasar tuh ancap lo pemirsa. Bila awak pian pina ringkut-ringkutan, kan haja. Ya, dua kali tiga ya, 2000 ya. Bekuhul-kuhul, minum ya kan haja jamu obat herbal andak raga berilang. Nah, jadi pemirsa, satu habarnya jangan kada ingat jam 11 malam lawan 10 beisukan. Nah, belum pamit. Ah, jangan belum. Ah, lalu akan dulu lah, habis yang ini hanyar ulun habarakan. Bang, titip ya. Beres. Aduh. Besok lagi ya. Hah? Lagi? Nggak kuat, Neng. Pegel linu. Minum Antalinu. Dua tablet sebelum tidur, serasa dipijit dari dalam. Redakan otot kaku dan pegal linu. Badan sehat segar, siap kerja lagi. Kita juga mau dong. Siap. Antalinu, tablet anti pegal linu. Kuitan. Nah, pemirsa, jadi habar panambayan ini habar nang masalah bubuhan wakil rakyat seharusnya merakyat nyamuk lo koleng. Nah, jadi lamun kita bepandir nang masalah wakil rakyat ini, ah, tapi hanyar. Unda selawas jadi artis kejar tayang nih, seraba hanyar. Pupur hanyar, gincu hanyar, salungkui hanyar. Salungkui hanyar, seraban dari atas sampai ujung kepala, saraba hanyar. Untung kada yang itu lancar. Sandal hanyar jua 5000. Nah, untung kada yang seikung hanyar. Lain pulang. Nah, jadi pemirsa, habar panambayan ini diceritakan si Yune lawan si Ligio. Jadi lamun buhannya nih menceritakan habar pasti dia bubuhan masalah wakil rakyat. Nah, jadi masalahnya ngini masalah BPJS. Khususnya BPJS Kesehatan nih masih banyak dikeluhkan bubuhan pesertanya, termasuk bubuhan masyarakat umum. Jadi kayak ini kisahnya pemirsa ai. Imbah mandangar kakaluhan bubuhan masyarakat warga teh, ngarannya wakil rakyat tuh lo mandangari. Mendengar aja kah? Kada menindaklanjuti jua, memperjuangkan lo, menindaklanjuti. Ya, namun bisa. Jadi proses panambayan tuh mandangari dahulu. Jadi jar Bapak Wakil Ketua Komisi 4 DPRD Kalsel Bapak Yazidi Pauji. Jadi sidin aku nih meminta nih gagasan bubuhan BPJS nih supaya bujur-bujur memberikan pelayanan nang terbaik gasan masyarakat. Jangan tebang pilih sidin. Imbah ditabang dipilih pulang. Betul kok. Itu pang dibayari. Kada, jangan tabang pilih artinya, ah, tak keluar jua artinya. Jadi anu pemirsa ai, jangan tabang pilih tuh jangan pilih-pilih kasih. Ini kada mantang-mantangnya kelas satu nih. Duit kayaknya banyak, lalu ja di nomor satu akan. Padahal inya tuh nomor paampian timbul. Nah, salah satunya gitu kaluhannya. Nah, jadi diharapakan gasan bubuhan BPJS nih supaya bujur-bujur melayani masyarakat sesuai hati nurani kita. Nang ngarannya wakil rakyat tuh lo kok sesuai hati nurani kada tebang pilih. Nah, tahu banyak langsung aja janaki dia berpenambayan. masyarakat juga perlu pengenalan lebih dalam lagi, pengenalan lebih baik lagi, sehingga produk BPJS ini betul-betul efektif, betul-betul efektif dan berguna, bermanfaat guna untuk masyarakat. Jangan sampai masyarakat dengan produknya aja tidak jelas, apalagi ingin menggunakannya. Nah, jadi begini, semua pihak terkait, stakeholder, itu sama-sama mempunyai satu visi untuk memberikan koreksi dan pelayanan maksimal untuk masyarakat. Nah, jadi pemirsa, jadi leh habar panambayan tadi sudah pian janaki, sudah jua ulun habarakan. Nah, jadi intinya tadi bubuhan wakil rakyat teh berharap lawan bubuhan BPJS teh. Mundur, mundur. Bubuhan BPJS teh supaya memberikan pelayanan. Minum teh. Banyak minum teh, bujur. Jadi supaya bubuhannya itu memberikan pelayanan terbaik gasan masyarakat, jangan sampai ada tebang pilih atau anak timpang. Anak tiri. Anak tiri. Jangan ditirikan, leh. Jangan dianaktirikan. Nah, lamun itu habar kedua, habar kedua teh nang masih masalah wakil rakyat. Jadi hari ini nih beritanya masalah wakil rakyat. Aku handak jua kena. Kena kita mencalonkan lah. Di Barabai. Acil Diang jadi Bupati Barabai. Nah, putri daerah. Ini putri sakit itu di sini. Aku mau jadi apa? Aku ketua DPR. Ikam ketua DPR kita leh sama putra daerah kita. Nah, jadi masalah habar kedua ini masalah bubuhan wartawan. Kenapa teh? Kada dibulihakan masuk. Nah, makanya ada KIP. Tolong panjangan KIP. Lain KIP nang pita tuh lain. Apa? KIP, KIP. Apa panjangannya? Itu pang. Informasi publik, keterbukaan informasi publik. Nah, apa hubungannya? Apa gerang penyebabnya maka bubuhan wartawan ini kada dibulihakan teh? Ini nah. Nah, handak tahu habarnya kah? Kaluakan dulu. Gini kita harus kaluakan dulu. Nah, pemirsa, jadi habar nang kedua teh jua masih nang masalah wakil rakyat seharusnya merakyat. Nah, liur ayan ini. Itu ayan. Nah, jadi kisahnya ini damini pemirsa, ini bubuhan DPRD Tanah Bumbu bailang ka DPRD Kalimantan Selatan teh nang handak mamandirakan nang masalah Peraturan Menteri Keuangan Nomor 53 Tahun 2014. Jadi lih pemirsa teh nang anu nih si Bapak Asbullah. Tahu lah Asbullah? Mantanku. Nang ini nah, itu lain tuh anu ya diulah leh. Ini Asbullah. Jadi Bapak Asbullah ngini jabatan sidin teh Wakil Ketua DPRD Kalimantan Selatan. Jadi pemirsa leh. Jadi bubuhan wartawan dewan teh banyak loko. Termasuk siapa? Nang termasuk Legio Siune teh. Jadi nang ngarannya wartawan itu tugasnya loko tuh memberikan informasi gasan masyarakat luas. Apalagi ini sudah dibentuk, sudah dilantik nang masalah kepengurusan KIP tadi. Apa nyanyi deh ya? Komisi Keterbukaan Informasi Publik. Jadi misalnya nang ngarannya informasi publik tuh kada boleh ditutup-tutupi. Ya leh. Ibaratnya tuh harus transparasi. Tambus? Iya, harus transparan. Lawang berarti lawang kaca aja. Kada boleh ditutup-tutupi, harus semuanya dibongkar, diberikan habar gasan informasi publik teh. Nah, wakil pang leh, lain ketua. Jadi sekalinya pemirsa ai, diberi waktu samanit aja, akay ai. Mayu ke mana samanit itu berita. Ibaratnya tuh leh, lamun mendengar habarnya tuh setengah-setengah aja timbul kena beritanya salah. Ada gitu seperapat. Setengah seperapat leh saku leh. Seperapat aja. Seperapat aja leh. Han, nang pasti loko lamun nang wartawannya pina sesaliwangan teh. Dengar nang kaya anu tuh ha kada jelas. Dengar bagi duitnya aja. Harau beritanya tuh aja nah. Jadi merasa kecewa bubuhan wartawan teh. Termasuk Acil Diang nih kecewa jua sebagai jurnalis kaya itu nah. Jurnalis di situ. Jurnalis. Kita nih multi talent, multi talent. Handak jadi apa aja kawa Acil Diang nih. Nah, jadi sangat disesalkan. Ibaratnya kan kada gunanya lamun diresmikan KIP tuh teh. Peraturan nang apa teh, keterbukaan informasi publik, lamun bubuhan media, awak media teh kada diberikan masuk. Iya, awaknya. Hen, jadi handak tahu kah habarnya, gambarnya nang kaya apa teh? Sedikitnya aja gambarnya. Janaki habar nang kadua ngini. pemirsa, jadi habar katalu tadi nang masalah bubuhan media tadi. Penambahan kedua leh. Jadi habar kedua tadi nang masalah bubuhan wartawan kada diberiakan masuk. Jadi mudah-mudahan jangan sampai lagi ini terulang kembali. Ibaratnya kan sudah ada peraturannya. Nih mikrofonnya kah? Jangan sampai peraturan tuh hanya dibuat aja, tapi kada dilaksanakan. Nah, cek, ya cek. Jujur kok. Amun itu kita balik ke talu aja gin leh. Nih. Habar katalu nih nang masalah kurikulum. Kenapa teh? Jadi kurikulum nih sampai wahini masih aja ada masalah pro kontra teh. Untung aku lulus di sekolah. Untung kita lulus sudah leh. Nah, jadi handak tahu habarnya kah? Nang dikira kasih Acil Isna? Ada nge, habis tahu nih, ulun kisahkan. Dan pemirsa, jadi habar katalu nih nang masalah dunia pendidikan. Jadi lamun kita bapandir masalah dunia pendidikan nih, pasti ada guru, ada murid, ada orang tua murid. Ya kalo? Gitu. Hah? Nah, ya apa-apa. Apa-apa. Nah, jadi ini kisahnya bubuhan SDN Pamuros 5 Banjarmasin. Kenapa pulang? Jadi SDN Pamuros 5 Banjarmasin ini kan sesuai peraturan, tasarah aja tuh ja, lamun sudah talu semester menggunakan kurikulum 2013 itu wajib melanjutakan. Oh, kalau melanjutakan. Lamun nang masalah sudah hanya semester aja itu tuh bebulik ke KTSP 2006. Nah, jadi salah satunya buat 2006. 2006. Jauhnya bebulik ke sana. KTSP. Apa itu? Kurikulumnya. Kurikulum apa? Masalah nih anu apa yo, pengarahan-pengarahannya gitu nah. Oh, pengarahannya aja. Nah, jadi kisahnya itu kayak ini di SDN Pamuros Dalam 5 tadi. 2015 ya. Ih, kena kita baca leh. Jadi bila ikam jadi menteri pendidikan. Jadi kisahnya ini di SDN Pamuros Dalam 5 teh jar disuruh bebulik pulang ke KTSP 2006. Nah, wah, ya, Bang. Maka bukunya teh sudah dibulikakan. Ke mana? Ada nang dibawa muridnya ke rumah, ada nang hancur, ada nang rusak. Jadi mau kada mau harus ngini pulang nah. Nah, nah, duit. Harus keluar duit pulang. Lih. Mbah menukar buku di sian muridnya. Tapi lih ada lo dana bus jar lih. Ih, busan. Kenapa amun minta pulang? Lamun dana bus tuh ada kada boleh lagi bepintaan lawan orang tua. Nah. Nah, jadi karena sudah dikeluarkan dananya, nang bukunya kada tahu lagi riwayatnya ke mana. Mbah mendengar ke kurim 2013 buku ti kipai-kipai ya, nang kakanak ti lih, didiakannya anu bungkus kacang dijual dijulung mamanya. Ke bank sampah. Ke bank sampah lagi dia kada ada duit kertas botol lalu ja. Nah, jadi mau kada mau bubuhan orang tuanya harus menukar bahasa. Nah, nggak tahu kabarnya lagi. Langsung aja teh dia biar nggak tahu. Nah, kemudian untuk 2006 kan kita kada mesan. Ya. Nang karena mengira setahun. Dikira setahunan. 2000 ke 13 tadi pulang. Dikira setahunan. Ada, tapi sudah ada yang dibawa pulang anak-anak, ada yang rusak. Jadi satu buku itu yang kami ambil-ambil yang sama anak-anak yang membawa pulang tuh sebagian ada. Cuman itu ada yang rusak-rusakan. Cuman itu ada satu buku tuh bertiga. Kita koordinasi sendiri antara orang tua itu beli sendiri, jadi pesan di anu, agennya itu delapan buting biasa. Harganya? Harganya 8 ribuan. Talu tadi nang masalah bubuhan SDN Pamurus Dalam 5 babulik ke kurikulum KTSP 2006. Nah, jadi apapun itu masalahnya, nang artinya bubuhannya harus manukar buku bahasa, mudah-mudahan kadada jadi permasalahan. Mbah, gasan anak teh napa ada kita? Milih. Gasan anak teh apa aja dikorbankan jiwa dan raga. Hah? Disuruh mundur, mundur. Mundur ya, aku maju dulu lah. Nah, lamun itu alhamdulillah tahu habar sebelum habaran hari ini. Mudah-mudahan habar nang dicariakan dangsanak-dangsanak ulun nang ulun bawakan lewat acara Habar Sedian ini bermanfaat gasan kita sabarataan, informasi gasan kita sabarataan. Amin, amin, amin. Kaya urang nang pintaan tuh gitu leh, aja leh. Jadi jangan kada ingat lawan pasan kesehatannya, lamun awak pian pina ringkutan teh untaliakan haja Antalinu, lawan lamun pina batuk kuluk-kuluk minum haja Mobi Herbal. Jangan kada ingat paribasa Banjar dipelajari jua gasan anak cucu kita. Hei, belum pamit. Jam 11 malam langsung baisukan. Untuk lagi gasannya menyeser. Sian menyeser nyawa. Hen. Pasti pang handak babini. Makanya kejar tayang di restoran kita. Ulun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asik. Asik. Bang, mimpi apa? Dipijit Antalinu, serasa dipijit dari dalam. Minum dua tablet Antalinu sebelum tidur. Tidur nyenyak, bangun badan jadi enak. Anak pegel. Antalinu. Antalinu, tablet anti pegel linu. Cintai aku, sayangi aku, kasihi aku, miliki aku. Cintai aku karena Allah, sayangi aku karena Allah, kasihi aku karena Allah, miliki aku karena Allah. Bukan langit, bukan bumi, bukan bulan matahari, kau jadikan saksi cinta, hanya Allah Sang Maha Cinta. Bukan harta, bukan rupa, bukan pula kehebatan, iman dan takwamu sayang, mencintamu aku tenang. Ku ingin menjadi surga dalam lembaran hidupmu, jadikan engkau imam, bimbing aku jalan kebenaran. Cintai aku karena Allah, kasihi aku karena Allah.